Hello, mga sangkay. So, hini nga video, tututdoan ko kamo kon ginano pagmate gamit an duha ka rook, king kontra han king la. So, una naton bubuhaton para mamate an king, kay ibanan naton an iya posible na mga moves. So, amo ini an iya mga posible na mga moves. So, kikitaon naton nga an damo nga posible niya natira o moves kay pagkadi hini nga pag-abante. So, dapat mabutangan ta hin rook para mapugngan naton ini na king nga tumira dayon hini dinhi ha iya prente. So, mabutang kita dida hin aton usa ka rook. So, una, para mapugngan an king pag-abante, mabutang kita hin rook dinhi. Dinhi na side. So, mapili kita diri ngani adi na rook or adi na rook. So, una, mabutang kita hin rook, for example. So, makikita ta hini nga an rook may-ada power dinhi. So, ginpugngan ini nga king umabante dida. Kay may-ada na rook na nabantay. So, an pipilian na la dinhi han king, diri ngani tumira nga didi may tuo or ha wala, amo na la ito an iya legal moves. Kay bawal naman hiya umabante nganhi, kay may-ada na rook. May-ada na nabantay hini nga squares. So, sidngon ta, tumira ngani didi an black king, pero may-ada rook natira. Tapos, makita ta hini na posisyon, namate na an king. Kay waray na hiya posible na tira. Lahos ngani an tira han rook, lahos ngadi an tira han usa ka rook. So, makikita ta na checkmate na an black king kay waray na hiya posible na tira. Diri na hiya maka-cover hini nga check. Waray pyesa na maka-cover, example dinhi, para lumikay han, mawara an check, diri hiya makakalikay han check, kay adi din rook. Diri niya maka-capture adi na rook kay harayo. So, amo ini an pagmate han duha ka rook. Amo iti an pagmate han duha ka rook. Sample, hini nga posisyon. Una, mabutang kita hin usa ka rook ha iya prente para maibanan an iya moves. Kaman, sample didi, tumira dida, mate. Bisan pa sidngon naton, hini nga posisyon, tumira hiya ngada dida, mate gihapon hiya kay harayo ini na rook, diri niya makakaon. So, checkmate. So, another position, sidngon ta an usa na white rook nakapwesto nga didi. Adi didi, kontra kanina, na didi hiya tikang ha may corner, ha may A1. So, again, amo gihapon an manner han pagmate hini na posisyon kontra duha ka rook na may-ada king. Dapat ibanan anay naton an iya square kon hain an king may-ada hiya damo nga posible nga move na makadto. So, again, pwede tumira or dapat tumira ngani an white ngani dinhi hin rook para diri na makaabante ini na king ngani dinhi. Kay may-ada na rook nga nabantay dida. So, an posible niya nga tira dinhi is ini na la na duha. Ngadi may, dida may iya wala o di gani ngadi hiya may tuo. For example, mga diya may tuo, may-ada rook didi na move. So, mate hiya. Mate ito hiya kay waray na depensa, waray na ma-cover han check, waray na escape ini na king para maharayo ha check, waray liwat capture para mawara an check. So, balik, singon ta after na posisyon, dapat rook move anay para maibanan an iya posible na tira. Kon tumira hiya dida may king D8, makikita ta na na after dinhi, tumira an rook. May-ada la ito simple na capture ngan diri it hiya mati. Singon ta, ipadayon ta. Pagtira ngada, so makita ta na na check. So, tulo an posible nga tira o depensa. Una, mag-escape pa check. Diri hiya maka-escape ngadi kay lahos ito dida an tira han rook or an power han rook. Diri hiya makadi kay may-ada usa na rook. So, ikaduha, cover or tahob ha check. Pero basta duol ngani an pyesa na nga check ha king, waray ito hiya cover. So, an ikatulo nga depensa kontra han check is capture. Pwede hiya ma-capture, di ba? So, capture, waray na check, diri mati. So, amo iton imo bubuhaton, dapat timing. Dapat timing liwat hiya. For example, ini na posisyon, mga dadiyan, king, diri man na ilalahos pag-check ngada, kundi ma-move ka la anay hin rook didi, example dida, diri man to niya makakaon kay suportado, may-ada depensa. So, an nabilin na la na square nga kadtuan han king ngadi may tuo. Pag kumada hiya dida, mati na. Kay waray naman hadto natutulo. Diri niya di maka-capture an rook kay harayo. Tubtob la dinhi an iya power. Sugad. So, diri adto niya ma-capture an rook. Bawal. So, another, diri hiya maka-cover han check. Nganin diri hiya makaka-escape na. Kay ada na an mga rooks. Gin-check na an king, gin-control na an iya mga posible na tira. So, hini, mati na. So, perde na an black. So, another position. So, makita ta na an kakaiba is may-ada na bishop an black king kontra an white, may-ada duha ka rook. So, balik didi nakabutang an rook kaysa kanina posisyon, didi tikang. So, again, an pagmati hini kontra hini nga posisyon na may-ada bishop an imo kontra. Again, kikitaon naton an posible na tira han king, di ba? Amo ito. So, kon hain an iya pinakadamo nga square na pwede makadtuan, amo ito an aton pupugngan. So, pares kanina, tumira kita hin rook gihapon hini ngani na prente para mapugngan an king pag-move. Ito dida, para maibanan an iya escaping square. So, pwede didi gihapon tumira an white. So, good move ito hiya kay gin-control niya an prente han king kon hain may-ada damo nga posible nga tira an king. So, may-ada, example, gipugngan ito niya dida na square, hini na move, kay may-ada na rook. So, diri na makakaabante ngada an king. So, again, hini, damo na an tira an black hini. Pwede hiya mag-move an iya bishop. Example, pwede mag-move an iya bishop, pwede la king. Kon, for example, mga didi niya king, may-ada gihapon check. So, check. So, kahuman hini, makikita ta na an king under fire or may-ada atake ha rook ha ubos. So, diri niya maka-escape. Kay may-ada na mga check. Diri niya maka-capture adi kay harayo, harayo. So, bawal ito i-capture. So, an iya na la posible na tira or depensa is mag-cover an check. For example, mag-cover an check dida. Paagi niya bishop. Kay, for example, after i-move an bishop didi, so makikita ta na, kon butangan ta hin tigaman, An check han rook tubtob na la dida, kay may-ada na nakasarop. So, waray mate. Pero after hini, pwede la it iya kaunon nga bishop para pag after capture, so may-ada na la it balik check. So, hini, waray na escape, waray na cover, waray na capture. So, mate na. So, balik kita kausa. So, una, hini nga posisyon, dapat bantayan anay an prente han king. For example, hini, niya prente. Para gamay na la an escaping square or an movement. An posible na tira han king. So, amo ito iya. Kanina nag-move la ngadi an king. So, sidngon ta mag-move ngadi an black king, may-ada gihapon check. May-ada gihapon check. Example. Check. So, after check, so, makita ta na lahos ito didi an iya power han rook. So, diri niya makaabante, diri niya maka-escape han check. Pero, pwede hiya mag-cover han check para mawara an check. Example, cover han check. So, waray na. Check. Tubtob na la dida kay ada an bishop. So, hini an bubuhaton para mamate ini na king, simple la. Ma-move la an aton rook kausa, for example, ngadi didi. Kay, for example, hini, ini na bishop, diri naman tiya makakakiwa. Kay kon kumiwa ito iya, kon kumiwa ito iya, mate. I mean, kon kumiwa ito iya, may-ada check. So, bawal mag-move an bishop kay may-ada check. So, an iya na la matitira hini is ma-move an king. So, pag-move dida, harayo na an iya power. Harayo na an power hini na king. Ngadi ha iya bishop. So, diri na ito dipensado. Once na ada na hiya dida harayo, example, hini na posisyon, pwede na ito i-capture. After capture, mate na. So, daog na an white ini, through checkmate.